Tik nelitum nangpero mathiji khei kangthi mano. Ruvepi ongvepi inghun ki-ik bang non nangdai kangthiji ove tin along. Nangman patheverji ra nam ason. Nelitum nangman piji hinchong ason. Hinchong man piji ma itum. Hinchong man piji ke itum di. Labangso a-Karbi Anglong aphan itum inghun ki-ik le lang noi, tomon herai le lang noi, itum arjap thip pen jongsi raikom ke putangte ilitum Karbi pu kachipra therak nangji. Lapen pini labangso amei along nangkedunde an tu ke alo te labangso ning tonai polo pini dak songja potumang pen nelitum pen ansose kethe kere tum dolang. Nangja nai pon nelitum aphan. Nangjaji pon pu, pini neli ning keduk mo pen, an ke atap pen penang apor pen, ladak nanglerok pen, to eka ning kereng lo penang dolo, kachepaduk penang, adak lo charli song penang lo chepaduk lo. Adap prang dak chetong lo, dang lo, ido dang pu chetong lo di. Sar pu, chetong ke penang di pu, chetong pon lo pu. Sar neli gari ada mani telong pensi pu. Neli karjulong pen neli mek kachethang, kachethang. Mane anuttin ta isi angkang pitang e Karbi atum non ta rat atum ke nangphila. Non ta rat atum ke nangphila non ta. Kechokche ke kaita songja atum kechokche. Penap jongsi labangso PGR VGR kachesong jongsi penap jongsi anuttin ta party atum pas pasan song khai lo pura itum na ta. Chesong jambo, bar jambo, jambo. Anuttin ne alongsi bar jambo. Anuttin arjap jambo. Rat aphan anuttin kethan kapepo. Pini Sixth Schedule along kethan abahini bang thom tanglo. Hemprek kehang alam anuttin kehang kapepo tanglo. Ta Hemprek ke isivet kenangji itum. Kechokche ke ilitum along lo kedante. Si japunon ilitum amot pi abang ke ilitum non patir pi pen masi pulo. Song ta patir nangnelo, dhorom ta patir nangnelo, ilitum non ta patir nangji abang ke Karbi. Karbi pu chepatir nang. Lalo pura kapadusi ke laso chatai lalo. Labangso chatai pen jongsi ilitum jongsi patir thekthelang pulotangte. Ilitum kapadusi ke kevir. Arnisi apor nangleji ilitum. Non apor ke ilitum Karbi akur nangchetokdun kangtung, Karbi Anglong along longle phelang kenam kangtung aphan Karbi akur nangchetokdun kangtung dopiklang. Sita mo isi apor nangleji ilitum si keche akur chetongdun dun nangle. Pi apa ma? Keche akur chetongde itum re-un-e detpo. Keche akur chetongde itum haihe detpo. Keche akur chetongde itum re-un-e detpo. Pensi methang methang akur chelahai. Guwahati ke dolong ke lapulo kente. Lasi labangso ipi Karbi achulang ipi kecham do pi basi hangkong ma pulotangte. Ilitum ke labangso Karbi Anglong jongsi kevir tanglo te itum ke chiklo longpi chiklo longso longle kedam thek kali ilitum ke. Mo aphi ke itum kithi nangji achatai ta chelongledet na. Mo aphi ke itum kithi nangji thiri anta itum avedet na. Pi apotlo Karbi atum la-an ke. Karbi lo charli asong along keklem atum ta arlo chipudak penang lo charli asong along do kadoi ni choi de kechokche lam ke chedon nangkok. Kechokche ke keja atum pen kaita halaso kachingrum kamukup ke chekoi seroi loksi pini kachingrum. Pini rong asar amei ta pini hini kethom thom dotanglo. Pini lo charli asong Karbi rong asong atum pi tanglo. Amur pi ke isi alam lo ke. Lasi ilitum non kapatir pinai abang ke ilitum Karbi atum chiripi, chiripi ke tharlong along ta vangthe, tovar along ta vangthe, nahok icho aling ta vangthe chiripi ke. Halaso achiripi asonsi non Karbi athe along chimukup bomlo. Bokajan pen nangkom bomlo, Meghalaya pen nangkom bomlo, nahok pen nangkom bomlo. Lasi, laso chiripi abang ke thumpet ta, areng, cheringaji, thumpet ta, cheringaji, bujok dangko chesake. Tangte itum pilo kebanai ke, non Karbi atum ke, cheter ame mana pulo itum, cheter ame. Cheter ame teman pen paso. Achiripi ke pale itum, thumpet ta pulo itum. Lasi, labangso kachesong non PGR VGR atum tongsi chunpen do pulotangte, Hemprek kehang kachesong ta do itum. Hemprek kachesong alam jongsi dunde pu tangte, aphrang atum DMK ko akilonglo. Diphu chalo tu bedi. Diphu chalo tu kare. Kachesong angkung konon itum songja aphan rat si kangrum nangpo. Songja aphan songja atum aphan ahokpet abangke, songja atum si ahokpet ke rat si kangrum nangji. Songja pa-i si ke nangkokpo, songja atum aphan si rat kangrum nangkokpo. Jongsi nanglitum chingrumre pulo tangte, nirong nangmutri pu nangkok. Pini nangli jonghe le nangli songja pomar nangli jonghe party ingtang nangli jonghe le nangli song tang tame pini non ilitum ason arat ason mayong kachetong ajoinesi pini ke laso kehai chot. Central Committee ko chipulong chot. Lasi ilitum rat pensi laso nangpatir thik thik dei. Rat pen jongpi do tangte methang methang songja nangkorte kepko. Lasi rat aso pulote. Rat si kethe nang pulote. Lasi ilitum non kuda neli aji di pilo kachethan chimuna alam kachethan dopik lang. Sitame, kachethan semen pe bang ke bilang songja pulo dopik lang. Tina songja po songja